15 tau noiho te pakeke o Te Rongopai Clay o Ngāti Awa, engari kei roto kē a ia i te kapa haupōro wāhine ā-rohe o Te Whanganui-ā-Tara i tēnei tau. I mau atu i a Joe Glenn te hau tipua nei i te ata nei, i a ia i te papa hahaupōro o Tītahi e haratau ana. Ko te tino wawata a Te Rongopai Clay kia riro mā te tākaro haupōro a ia e kawe ki ngā whakataetae o te ao. Ko te mea nui kia purei i te taha o ngā wāhine toa o te ao katoa, kia haere ki ngā wāhi pērā i Amerika me Haina. Ko te whakapono a Wally Clay te tipuna o Te Rongopai, he ngākahi tana mokopuna ki te haupō, nōna anō hei tāna te kaha kia tohua a ia ki te tīma wāhine o Te Upoko o Te Ika. Pai noa me tae ai ki te taumata me whai mai whai haere tonu tēnei mahi o te tēnei tākaro. Engari ka ka wareware ki ki ngā kura mahine ara. He maha ngā hoariri haupōro pakeke kē atu i a ia o roto o Te Whanganui a Tara kua turakina e te rongopai. Ko ngā hoariri nui ki Pōneke nei ko ngā kōtiro nō Manor Park, pērā i a Julianne Alvarez, Barbara Perino me Lucy Davis. Tētahi tino wawata a Te Rongopai nā eke a ia ki te taumata ikeike o te kēmu nei, he awhi i tana kuia me tana koroua. Ki te, ki te whiwhi moni mōku kaumātua hoki. Kua utu te awhi i a ia, weta e wā hea, ko ea māngere haere ana ka kohete ana, ana ka hoki mai anō te paratiki a ka kohete anō. Hei te tau hou e tū mai nei ka pakanga a Te Rongopai Clay ki ngā hau tipua o te ao Māori, ki te tōnamana Māori ka tū ki Te Awamutu a te marama o Hānuere. Joe Glenn, Te Karere.